Ya, thokozani bogogo nabomkhulu, umkhulu Mahlebo, umkhulu Chawe, specialist. Umaqoqa ahlangene ngaye kanti naphakathi kwawo unduku ziyamshaya kanti useshaya kuqala untombi eyibulisa yamqoma ikhuza athi hayi nontombi andikwesheli ndiyakubulisa. Ngumnuko nomnukunezo ngamadoda nabafazi bendawo. Ngoba induku zabo kade bethi bathi bu zitsho phansi bohlulekile baze babuzane bakwanje phi na. Ayibo lo mntana kanti usithele ngantoni? Ngamadoda nabafazi bakhala igazi ngenxa yomona. Ngumfeni yebhongo umkhovu yavuma. Si-specialist ke esi, specialist sesintu, specialist somsebenzi wabaphansi. Umkhulu Mahlebo specialist siyabulisa kakhulu kakhulu kuzo zonke iprovince, kuwo wonke amazwe, kuzo zonke indawo. Uyanibulisa kuzo zonke inhlanga, uyabulisa ebulisa kubo bonke abantwana belikhaya abancedayo. Umkhulu Mahlebo, umkhulu Chawe ubuyile mabethunana emazweni, ebuyile emazweni. Bendiye ngase Mexico, ndaphuma eMexico ndaya eWest Africa, ndaphuma eWest Africa ndabheka eEgypt, ndaphuma eEgypt ndabuyela back to West Africa, then ndabuya ndeze ekhaya. Ubuyile ke umkhulu Mahlebo, ndizihambile indawo ezininzi. Yho, into sadiniwe, kodwa ke ukudinwa kwethu akuncedi ngoba sifike sabuyela emsebenzini, sisebhizi nangoku. 12:10 ngokwamaxesha, zileqa u-1. Sisebhizi nangoku. Ndiqonda uba ngoba ndidala ndinqabele mandinenzele nje ividiyo emfitshane, ngoba abantu kudala bendifowunela, abanye bandiWhatsApp, bamkhulu siyakukhumbula. Tuvele kaloku kwikhaya lethu Dr Chawe TV. Madoda amakhulu, nani bosisi, nani bomama, nani bomkhulu. Umkhulu Chawe, njengoba ndanditshilo, andinalo ixesha likaYouTube, kodwa ke ngoba I owe it to you, ndazama kangangoko ndinako. Nangoku ndisebenzisa nje ithutyana elincinci lokuba abantu ndibhizi ngabo basebhizi ezikweni lezitha. Bayalazi ke iziko lezitha abahamba apha ekhaya uba liziko lantoni, liziko kwenziwa ntoni kulo. Ya, xa siphuma khona ke sizawuphuma sibheke esihlahleni sezimanga. Xa siphuma ku-Esikhanda noMayimuni siyenyuka siye entabeni yemithwebulo, intaba ukuphakama, lapha siya khona siyophakamisa abahlali, then ndizabuya phaa ngabo-6 ekuseni. Yabo, ekuseni xa ndibuya ndizawubuya ndizawufikela kwabanye efanele uba ndibe bhizi ngabo. So umkhulu wenu uxakekile, ubhizi kakhulu, analo ixesha lokwenza amavidiyo, kodwa ngoba ndiyazi ukuthi nindilindile, ninijamele ngamehlo abovu guys, ndithi mandithathe eli thuba ndinenzele ividiyo. Ndinibonge kakhulu ngenkxaso eninayo, iyakhula mabethunana i-channel yethu, iyakhula kakhulu, iyakhula, oongqondo gqwirha bekhona, iyakhula. Ya. Umkhulu Mahlebo uyabulela kakhulu, uyabulela kakhulu ngenhlonipho nokubambisana kwethu esinako. Mabethunana, umkhulu Mahlebo akazibamde kule video nje, uzawuthi gqabagqaba ngoba uxakekile, ubhizi kungoku. Uyabona kunabantu ebabhizi kungoku apha phandle ezikweni lezitha. Ya, umkhulu Mahlebo mabethunana, indukwana nje aze nazo. Hey, zikhona induku eziteketeke ezinzima kakhulu eningazuya nakuzo, eningazuzikhankanya nozikhankanya apha ezividiyweni. Induku zokuphakama, amadoda serious nabafazi abaserious abafuna ukuphakama. Hayi, zikhona induku madoda, ubuye nazo umkhulu Mahlebo. Ezinye bezihleli zikhona but zidinga nje into encinci yoku-activatewa, ezinye bezihleli zi-activated but zidinga amandla wokuthomalaliswa ngoba bezindlongondlongo, you understand? Hayi, izinto zi-set up ngoku, zi-set up kakhulu, kodwa ke ezinye azikhutshwa ehlotyeni, zikhutshwa only ebusika ngoba ziyingozi ehlotyeni. Xa uyikhupha ehlotyeni ingcono uyifumane ebusika, then uyiqhele, uyazi behlotyeni uyenza njani ingazuba nobungozi, you understand? Injalo. Umkhulu Mahlebo, induku ezinye ezikhona bezihleli phofu zikhona. Nina abantu bathi anifumani bantwana at all, dala nizama, kanti ke nizame nje mani, umuntu ahlanganise nje 5000 rand kuphela, eze neqabane lakhe, ukuze khona into azamenza yona umkhulu Mahlebo. Awugqiba kwakhe uzamnikeza nje liter yebhotile, you understand? Le liter yebhotile yi-5000 rand mntakwethu, kodwa ke kukhona into eyenziwayo ehamba nale liter. Yile liter le 5000 rand, kodwa kukhona le nto fanele uqala uyenziwe ngumkhulu Mahlebo, then inikezwe, you understand? Le liter, uthanda ungathandi, umntana uzaba naye, andiyingathekisi loo nto leyo, umntana uzaba naye, you understand? Enjalo. Asike sidluleni ke kwizinto aze nazo umkhulu Mahlebo, zinintsi, usezawuba nalo ithuba anityebisele ngazo. Umkhulu Mahlebo uthanda ukuthi kuni nonke zivakatsheleni iinyanga zenu nguDisemba ngoku, hambani niye kwiindawo zenu eniphathwa kuzo neendawo zenu enixhwarhe kuzo, niyocela uqiniso mabethunana, nicele uqinisela imizi yenu namakhaya enu. Izigigaba zininzi ngeli xesha likaDisemba. Abantu bazawufa ngathi simpukane, bafe kabuhlungu abantu, befa phofu ngebomu, ngoba eli xesha lixesha leminikelo yabantu ababeyiseke kudala le nto, you understand? Oku kufa kungaka kwenzeka kuDisemba ayizozinto zikaDisemba, njengoba kumane kusitshiwo kuthiwa uDisemba unamashwa, uDisemba uneento zakhe. UDisemba zange waba nazinto zakhe, you understand? UDisemba yinyanga efana nezinye iinyanga, kodwa abantu ababesenza obubhanxa beChristmas bedibanisa into ababeyidibanisa, you understand, ukuze kuphume i-25 kaDisemba, bayiqala nje ekuqaleni kukaDisemba into yokuba makuthi inyanga kaDisemba yonke mayibe yinyanga ye-sacrifice, you understand? So ingako kufiwa ngolu hlobo, kuba butyididi beengozi zeemoto, yi-sacrifice eyenziwayo ngebomu, you understand? Because kunabantu abafila into yokuba bona banolawulo kwabanye abantu, kunabantu abafila into yokuba thina singabantu sizigusha zabo, so anytime befuna ukuhlabela into zabo bavele nje bahlabe anytime, abakhathali noba bahlabe igusha enjani, beyihlabela phi, beyihlaba xeshani, you understand? So kubalulekile ke wena ke mntana wendlu emnyama, mntana wendlu entsundu, andikhethanga hlanga, ubumnyama, hamba mntakatata, yiya endaweni apho uphathwa khona, uthi xa ugoduka ulungise imoto yakho, iqiniswe imoto yakho, uziqinise, iqine nomthintsila nezipho nabantwana bakho ngokunjalo. Yiyekeni le nto ukuba nizibe ningabazali nilibala abantwana, ngoba ezi zinto zithi xa zifika kuni niqinile zibhampele ebantwaneni. So khanike niziqinise ke abantwana bakwethu, niyoqinisa imizi yenu nizokwazi ukuphepha, ningazufumana amashwa nithi izinto zikaDisemba. Ndiyabulela kumkhulu Tshawe kakhulu kakhulu. Nibe nobusuku obumnandi mabethunana, okanye ke kusekuseni, ngoba zipast, I think ngoku sekuzipast zile uba kuthiwa 1:00 kusekuseni mabethunana. Kodwa ke nina baleleyo nilale kamnandi, nina basezindleleni nihambe kakuhle niphephile mabethunana ezindleleni. Umkhulu Tshawe, umkhulu Mahlebo usezawunityebisela ngohambo lwakhe, aniphathele izinto eziteketeke, anibonise ezinye eziboniswayo, anixelele ngezixelelwayo, you understand? Nanike izinyanga zasemakwethu ezingalelanga ezifana nomkhulu Tshawe, ezibhizi ezinceda abantu, ezibhizi zincame ixesha nosapho lwazo, zibhizi zilungiselela abantu uba mabaphile. Masisebenzeni kakuhle bantakwethu, yangamadlozi ethu abaphantsi nezipiriti zethu, imimoya yalapho sibuya khona ingahlala isongile, isikhusele nakoongqondo gqwirha babantu abasiplenela imigibe. Yanga ke abo ngqondo gqwirha bacinga uba bona ngochwepheshe kwiiplan zabo ngobomi bezinye iinyangi nobomi babanye abantu. Yanga umntu angathi esaplena obubhanxa loo kaka ayiplenayo ngomnye umntu, akhanywe ngamathe akhe, afe aphambane. Uyayibona loo nto? Ngoba kaloku xa uzawuba ngungqondo gqwirha ucinga uba wena unguchwepheshe wokuplena ngobomi bomnye umntu angakwenzanga nto ke phofu, uyayibona loo nto leyo? Ngenxa yomona, ngenxa yongafuni uva inyani, ufanelwe nje ukufunuke wena qha, because uyi-waste yomntu. Alright, asikho kuloo nto ke, kodwa omkhulu uyacela madoda, masithandeni abafazi bethu, sithandeni abantwana bethu, sibahlonipheni abafazi bethu, sibahlonipheni abantwana bethu, ukwenzela nabo bazokwazi ukusinika intlonipho ngolu hlobo nathi sibahlonipha ngalo, bazokwazi ukusithanda ngale ndlela esibathanda ngayo. Kodwa wena mntu ozaziyo into yokuba uthi ufuna uthandwa kodwa inyana uyifuni, hamba mntasekhaya, hamba ukhangela abafana nawe, uhlukane nabantu aba-straightforward, abanalo uthando lwakho, abanayo inkathalo yakho, futhi abazawuxelela le nto inyani ngoba befuna uba Yakhana nabo, you understand? Umfazi ongafuni uyivinyani okanye indoda engafuni uyivinyani ebuya emfazini wayo, okanye umfazi ongafuni uvinyani ebuya endodeni yakhe, khohlwa mntakwethu, sislay queen, nilidikazi loo nto leyo, angeke ikwakhele umzi. Phuma apho noba umthanda kangakanani lo mntu njalo. Umntu othi xa umxelela inyani akwenzela idrama, umntu othi xa umxelela inyani azibone ephucuke kakhulu yena for uba makabone inyani yakho, akubone urude, akubone ungumntu oyindlavini, akubone ungulo mntu ukrwada. Phuma kuloo nto leyo, phuma, gcwele ifairy tale lowo, ngeke akusendawo, you understand? Umzi awakhiwa ngobuhle, umzi awakhiwa ngokumila, umzi wokhiwa ingqondo, you understand? Umzi wokhiwa ngumntu okwazi ukucinga, ngumntu okwazi ukuthoba, ngumntu okwazi ukuzibona xa kenempazamo, ngumntu othi ngoku erayithi wena urongo, ehle ngalo mzuzu wena usabilayo, athi xa ekubona uba uyasineka wohlile wena umnandi, akuhlalise phantsi athi kodwa tata apho ubuphazama, you understand? Okanye kodwa sithandwa sam apho ubuphazama, yayikho kanje le nto inje, sithandwa sam andiwathandanga amazwi owathethileyo. Umntu ozothi xa umxelela inyani, noba umxelela kwesiphi isimo, noba umxelela unomsindo ukuthi avele akubhlokhe efowunini, avele angakuthethisi, sislay queen, sidikazi loo nto leyo, ibingangeke vele ikwakhele umzi, okanye ngeke akwakhele umzi umntu onjalo, you understand? Uba yindoda eyenza loo nto, umfana owenza loo nto, sisibhanxa, sisiphukuphuku, sisithingithingi loo nto. Phuma kuloo nto mntakwethu, angeke wakhane nayo ebomini loo nto leyo. Futhi oosisi bethu nani boobhuti bethu, hlukanani nokufuna uhleli nje nicenge abantu abanganaxesha lenu. Yakha ii-relations nesiqu sakho, wakha ii-relations nefuture yakho. Lo mzuzu uinvesta emntwini ongenaxesha lakho, emntwini oxa umxelela inyani akubeke amabala okanye azibone ephucukile kunawe, engafuni uyiva inyani yakho, lelaa xesha libefanele uba wena uinvesta ebomini bakho, ubheke phambili, you understand? Ngoba xa sasidenge, xa sikwephula intliziyo esiya, uzawuphazamiseka nakwizinto ofanele uyafokhasa kuzo, wakha ubomi bakho ngazo, ngoba kunesi silima sikutyumza intliziyo, sayikroboza, sayixabela, sayiqhekeza, sayinyathelisa ngeetrakhi, sayifaka ne-TLB, kwanyathela neekomatsu ngaphezulu, sagqiba sadiliza nendlu endala phezu kwaloo nto, uyayibona? Uphela sowunqwakunqwaku ungavutshwanga, uyayibona loo nto? Zithande, zithande. Uyabona xa uzithande wena kuqala, uzawukwazi ukumthanda omnye umntu, futhi uzawukwazi uzibona uba no, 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 olu thando ndilufaka apha alumfanelanga ubani, uyayibona loo nto? Enjalo. Kunamaxelegu esiwathandayo abe phofu ecinga uba aphucukile ngelo xesha ngamaxelegu. Umntu kunzima ukuhlalisa phantsi akubonise iimpazamo zakho, uvele yena azibone ephucukile, akubhlokhe efowunini angakuthethisi. Lixelegu loo nto injalo, you understand? Abe ecinga uba yena ukwiiklasi ezithile, sisiphukuphuku loo nto leyo. Phuma apho mntasekhaya. Okay, woya ke isiqu sakho kulo Disemba kakhulu. Khawuzihoye mani, khawuzihoye. Oselayo khawusele ngembeko, sunxile ingathi ukhalela imbeleko, sunxile ingathi bakucelile sebede belikhombile nengcoba lakho uba lizawuba phi, you understand? Suzivumele ezinye izinto ngoba zivunyelwa nguwe izinto ezinintsi ngobomi bakho. Akho mntu ungathakathwayo, akho mntu ungenantshaba, kodwa into yokuba ube ngubherhi, ube liphara, ube ngungantweni, ube ngunondindwa katwetyekile, ivunyelwa nguwe loo nto, ayivunyelwa ngomnye umntu. Because omnye umntu uyayenza into embi kuwe, kodwa uba wena uzixelela into yokuba nizawuzenza ezi nto nizenzayo, mna ndiyintsimbi kayigobi, andizugoba, bazawuzenza badikwe mntasekhaya. Uzawuphumelela, uphume uzenze irhari ngenenalitini, you understand? Uzawungena emingxunyeni emincinci uphumele kwelaa cala, babuzane into yokuba njani ube wena ukwelaa cala. Abantwana babantu babona behleli ezithaveni, benxile benezikretshi, banxile bade bazichamele, benziwe ngabantu kodwa kuvume bona, you understand? Njengoba nisibona singaba bantu sisuka kwisituation ezifana nezo zokuba ubone uba Aba bakuzalayo okanye abuzalwa nabo okanye abo bathembileyo bakwakhela amayelenqe abuhlungu anzima into yokuba yiba liphara, yiba yintoni, kodwa uziphikise ezo zinto ezo, ube ngentla, ume entabeni, ube ngulo mntu unguye namhlanje. Banintsi niyazazi kuloo ndawo ukuyo, uyazazi into yokuba uphume emigibeni enjani, uyazazi uba uphuncuke ezintweni ezinjani, kunzima kodwa namhlanje uyisurvivor, unomzi, unemoto, unabantwana. Babesithi ngeke ube yinto, you understand? So izinto ezehle ebomini bakho zivunyelwa nguwe. Suvuma mntasekhaya, khakubadanise kulo Disemba. Bakhona sebegqibile bathi uzawufa, you understand? Bahamba ezinyangeni, bahamba kootshawe into yokuba bakubethise ngamazulu, bahamba kootshawe into yokuba bakuwise ngemoto, kuthengwe neenkabi ngawe, sezithengiwe iinkabi zibhatelwe, kodwa khawuke ubabonise into yokuba ungowabo, babonise uba wena ungowespiriti sakho, babonise into yokuba wena unezihlwele zakokwenu ezihamba nawe ezikungqongileyo, uyaunderstanda, okwaziyo ukuzikhwaza zikhwazeke, zikwazi uba zikukhusele, uyaunderstand? Ilela hlobo zingoba isifuba uzixelela uba uyinto kanantsi wena, kodwa ungathi ungakulimi uzibhanxe ngento kaYesu, uzawufunye, uzawufunuke, uzawufunuke mntasekhaya ngebhanxa bukaYesu. Ungakulimi uzibhanxe ngento kaYesu. Zama amacebo azanywa ngomntana wendlu entsundu, ubabonise into yokuba usosilima sabo, awungowabo. Nditsho ke ngoku unozala ekuzala ewakhuphile amazwi athi ndakhe ndikubone uba uyaba yintoni, uba uyazazi into yokuba la mazwi uwakhupha ungenanxa naye, ungenangxaki naye, mxelele unozala into yokuba ndizawuba yinto apha phambi kwakho ke mama wam, uzawubona, futhi ndizakwakhela umzi. Uyava? Umxelele futhi, ngoba uyazazi into yokuba awumenzanga nto, qha yena wazi into ayaziyo, uyayibona, ayazi yedwa. Umxelele, ungamoyiki, umama wakho uyakuzala. Uthi mamam ndizawuba yinto phambi kwakho, njengoba uthi ngeke ndibe yinto, ndizawuba yiyo into phambi kwakho, futhi ndizakwakhela umzi, uzawubona. Uphinde uvale phezulu emveni koko, upushe ubomi bakho. Uyabulela umkhulu Tshawe, uyabulela kumagqirha ahlangene ngaye, kanti naye phakathi kwabo. Futhi khawukube yabona kulo Disemba 2020 uyaphela, 2022 uyaphela, khawuzame ukutshintsha mntakwethu mani, ube yila enemy useless, uyayibona? Uba yila enemy esisithingithingi, balwe nawe ubungalwe nabo wena, ulwe nobomi, you understand? Ulwe nefuture yakho into yokuba mayakheke, hayi nabo, hayi nabantu, bazikwenzela nto abantu. Makube njalo ke bantwana basekhaya, ndiyabulela, ndikhona, ndibuyile. Ndiyaxolisa mabethunana, banintsi abantu abandishiyele oWhatsApp. Ifowuni yam enye iwe xa bendibuye eMexico, ndisiye eWest Africa. Ndithe xa ndilenda eWest Africa, yawa ikho ifowuni yam, ndikwi-call, yaphuncuka, yabetheka, yasacrack iscreen, you understand? So andikwazi ezinye ii-chat, andikwazi ukuziphendula. Abantu, umntu undisendela uWhatsApp esekwakulaa ncoko ebendithumelele yona. Ndicela xa kunjalo uvele nje wena undiscreenshotele incoko yethu ya previous, okanye i-voice note zakho undiforwardele zona kulaa same number, because ndisebenzisa enye ifowuni, you understand, engenazo ezaa chat zethu zindala. Iyabulela umkhulu Mahlebo. Apha ke mabethunana sisokoliswa yinetwork. Njengoba sisokoliswa yinetwork njena, ndicela umntu xa eza kwamkhulu Tshawe angene kuGoogle, athi Mkhulu Mahlebo igqirha lomhlaba kuGoogle, uzayifumana i-direction yezekhaya. Xa ufika eMaclear, yiya eCaltex, ufike ubuze eCaltex, ndicela umkhulu Mahlebo, ubuze kwaba bhuti bagalela ipetroli, baza kukhombisa. Okanye xa ufika eCaltex ukubuze, ndicela ukubuza iMaclear Hospital iphi, you understand, bakukhombise. Xa ufika eMaclear Hospital uye kwi-security egeyithini, uthi ndicela ukubuza kwamkhulu Mahlebo, ziza kukhombisa i-security ngoba ndisezantsi kwakhona, ezantsi kwasesibhedlele, baza kukhombisa ekhaya uba nakuya kwamkhulu Mahlebo. Ndenzela into yokuba ningathi senifikile eMaclear ninqwakuze ningazi uba makuthekeni, yithini njani, you understand? Kunjalo. Abo sebesazi uCapitec, xa nifika kwaCapitec nifike nibuze kwaCapitec ebantwini abaphayana uba sicela ukubuza isibhedlele saseMaclear sindawuni, then ninyuke nihambe niye khona esibhedlele saseMaclear. Xa nifika esibhedlele saseMaclear niye kwi-security nifike nibuze uba kwamkhulu Mahlebo kuphi kwatata uTshawe, bazanikhombisa. Bazanikhombisa. Uyabulela ke uMagqurha ahlangene ngaye, kanti naye uphakathi kwawo unduku ziyamshaya kanti seketsho kuqala. Ndiyabulela kakhulu ke mabethunana, ndivuyela kwa eli thuba ndibe nalo lokuba ndikwazi ukunenzela le short video mabethunana. Ndiyabulela kakhulu kakhulu. Ixesha lixhatshwe yinja mabethunana, mandihambe ndiyophangela, mandihambe ndiyoba busy. Ndicinga uba ngoku abantu bagqibile okanye bayagqibezela ezikweni lezitha. Sizoqhubeleka sihambeni siye esikhanda noma eMoon esihlahleni sezimanga. Ehe. Yeah, eish. Alright. Lale kamnandi nina baleleyo, nidrive kamnandi nina abadrayivayo, nibe safe ezindleleni.